Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi ilitsersuut eqqumiinnerulaaq sanassavara, pinnersaatinik tuungavara kisianni pinnersaarnermut tunnganani. Paasinarpa? Ullumi eqqartussavara makeup børstitit salinniarukkit atortorisinnaasut. Uanga nammineerlunga assakka akeqanngitsut atortaraluarpakka, taava kisianni Nivikkap assiutaa takoriarakku eqqarsaamarlunga, immaqa misilikkukku sanallunga. Taava una uanga sanasimavara, qanormaa glitteriviuvoq, ugguuna tigummisisinnaasoq, ilitsivittaqarpoq ugguuna. Taava limpistol atorlugu imannak inississimavara. Qanoq sanasimanerikka takorusukkukku isiginnaaginnariarit. Aana asseq Nivikkap assiutaa takusinnaavat uani. Aallaqqaammut alkoholi atorlugu orsoq piiassavat. Orsup piiarneqarnerani alkohol atoraangami qaatungaa tamarmi bakteriaarullugu pisarpoq. Taava liimi sivisunerusumik atasinnaanngorluni. Taava paneriarpat toortaallu aallartissuugut. Nammineerlunga limpistolimik misiliinikuunngisaannarama nalorsaqqaalaarpunga. Uani børstiutimma silissusaa aallaavigalugit, silissusaa aalajangerpara uani massakkut ansigtbørste assigiinngitsut salinnissaannut maniilakulattunik sanavunga. Ammalortut angisooq ammalortut mikisut tulleriiaarusarlugit. Qanorluunniit suliarerusukkukku suliarisinnaavat, atit allissinnaavat. Maniilakulappat produkti piiarnissaa ajornannginneralaarsuussooq. Taava taamaasioriarlugit uani takusinnaavat titarnermik aallartitsiugut, tassa rensilerukku atugassara taanna titarnerit. Aamma taamatut aasiit ingerlappara silittusaattut, silittusaattut, silittusaattut. Qanorluunniit eqqaamallugu suliarisinnaavat. Puugutaasanut aamma toortaasinnaavutit taamatut. Uku toorniaqqat atussavara qaqorsaap piiareernerani. Produkteqassappat børstima sinneruttunik tassani peerneqarsinnaasunngorlugu. Glitterivik una Nicemik pisiaraara, taava limpistole Brugsenimi 99-95-ilerlugu pisiaralugu. Uani aallartippara qanoq isinut børsti atugassakka. Taava tassani mikineralaannguupput akulikinnerullutillu. Taava uani aallartippara rensilerukku maniilakulaffissaa qanoq taasarpiarnerpaat. Taava taamaaseriarlugu qulaani aamma toornerarpassuit sanaqqippakka. Naggataatigut qapuiareerpat imiinnarmik saliffissaa. Taava taamaasereeruit immeqqikkusussinnaasatit immeriarlugit. 2 timer missaa uninngatilaariarlugu uani misilippara qanoq innersoq. Foundation børste uani aallartillugu misilippara, takusinnaavallu tassa silissusaa aalajangersimasut atorlugu salerujoorpara. Taava qapuiareermat qulaanut inissillugu. Taava siggulaariarlugu ipeerummat tulliani ingerlaqqippunga. Uani malugereersinnaavara sivikitsuararsuarmik salissinnaanngoreersimallugit, assanni iluarineruara. Taava aana isinut atortora. Aamma tassa sivikitsuararsuarmik salippara. Taava salereerakku una saliutiga salippara. Qujanarlu isiginnaarsinnaagavit, takuss.